Ini empang gua teh udah lama gua kagak gua kontrol-kontrol Oh nih. iya, gua ngasih Buset deh. lu ya. Iya nggak sih? Ini kayak ponakan gue ini Roman-Roman. Iya, Cang. 30.000. Waduh, lu bagian apaan ini? Segala ada jodog-jodogan. Wah ilah, Nggak apa, Cang? Jodog, tegeg, free wifi, berak 3.000, kencing 2.000. Eh, ini beranda gua. Ngapa Iya. lu mau sewa-sewakan? Kita iniin, Cang, ya buat buat usaha, Cang, Buat ya. usaha, Ladang buat usaha lu, bukan usaha gua ini mah. Lah emang boleh lu beli nih? Boleh gua ngebeli. Udah Ya, Cang, buset, kita lu cuma ponakan jalanin pantesan lu doang, Cang, ngebopongin bambu-bambu gua ditebangin sama lu. Sekarang empang gua lu pakein jodog, besok dipager. Kayak laut tuh dipager. Buju busek deh lu ya. Kagak ada itu sopan-sopan lu. Sekarang hukumannya lu masuk dalam jodog. Lu orang mau gua. Dulu. Belum bayar BUK berdua. Mau bakal dibayar ini mah teh. Ada Udah mau duit. makan semenggah yang begini mah. Ini mah udah upgrade ini kalau kata ini mah ini telur BS ini. Ini tembuhuk masuk ke dalam lo. Ya. Orang kena gua mah. Ini mah Masuk kita sebagai hukumannya. kena lagi sama Sebagai ini. hukum masuk ke sini. Gua orang kaci gua mah. Kalau lu belum bagi bagi untung. Tuh lu makan tai. Tuh. Aduh, kampung Jaldang kalah. Kata-kata hari ini, Bos. Janganlah mendirikan usaha di lahan orang lain, walaupun itu lahan paman sendiri. Anjay.